Belai tongthokka. O phwrwngmani bisingtwi tabuk tei bo sakao cherairokno karina muchungmani imang rok to tong? Imang tongo, chwng belai imang tongo, chini cherairokno chwng tabuk state level ni chwng national level o twlang mankha, national level ni international o da twlang mano, chwng obo hai mane chesta nahar tongo. Mane chwng je phwrwngma haino borok bo mane chini kokno maniwi cholima bagwino borok bo aswk kuchugo kao. Tamo tong o borok, borokno borok kwplai wngmani. Belai belai hambai, chini media party rok bai tini oro jorao malaimani. Chini Bharat Sadar 12 class ni rwngnogo tini o jana malaimani khubui ani kha kubui bai hambai janogo joto media party rokno. Je chini oro charjon PA je khela dula khairi tonmani, PI borok wngkha charjon, Prosenjit sir tongo, Aurobindo sir tongo, Jamuna madam tongo, tei Sanjit sir tongo. Borokni sohojogita bai cherairok satjon cherairok sohojogita wngphaikha. Unakoti district o thangwi kabaddi kwplai wngwi phaikha. Abo ani kha belai belai hambai jano borokno tei next generation o borok teibo kwplai wngthung, teibo sohojogita khai mane khela dula khaithung, borok somoio mai okhima jora mwchaya, moda moda bazar sodor naharwi borok tiffin ma khailaio, aswk khe borok porishrom khaiwi tini jidi phaikha. Kunu somoio borok twibo ma nwngya, abo hai bo jora bo tongma din tongo bongni, bo aswk khai hachal sampa, kebo jan khe bo hachalni, bongno bike bai naharwi bongno o kuchingo ma tuo, borok otyonto borok porishrom khaikha o khela dulani bagwi. Tei tom sanani oro mane o jaga kwplai wngwi teibo high level kwplai wngthung. Ang sama khe abo hai borok teibo international, national ya international thangthung, kaham wngthung, teibo borok khela dula no sohojogita khaithung, abono ani koimung borokno. Ani sinimung wngkha ang SMC committee ni ekjon sodosyo. Ani bumung wngkha Chiron Kumar Debbarma. O amchaini bumung. Amchaini. Ang SMC committee ni sodosyo, Bharat Sardar. Bwtwi, belai belai no tongthok kok. Chwng onek kosto khaikha, kosto khaima phole no chwng o phol mankha. Chwng puila o jaga o chini oro Bharat Sadar coaching center hinwi kaisa tongo. O coaching center o chwng oro chini amchaini hoite o je area o tongnai rok cherok no chwng borok no kobogwi ekhano chwng oro coaching khailaikha. O jaga ang Prosenjit Debbarma PI tei ani loge teibo tongo PI. Jamuna ma'am kaisa tongo, Aurobindo tongo, Sanjit tongo, ar chini oro charjon PI tongo. Hingke chwng dirgo din chwng oro onek porishrom khaikha, 2 mas moto borokno chwng practice khaikha. Chini oro practice khaima pore chwng Khowai o thwngwikha, hingke Khowai thwngmani pore khe chwng kisa district thwngkha, district o bo chini o jaga ni o Bharat Sadar coaching center mangno chini oro borok selection rikha. Chwng bo bhagyo mama bai ekhano chini oro mang selection kwbang, chini oro satjon tongo, borokno chwng ekhano practice khairikha, practice khairima phole khe chwng ek mato khairiwi chwng aboni bagwi chwng result mankha, hingke borok 25 tarikh o thwngna thangkha Unakoti district o, Kailasahar jota, hingke aro thwngkha borok knock out liya, league khela thwngkha, league khela thwngwi borok puila no khe thwng thangkha, thwngwi borok pasta match thwngkha, knock out o kwbang no kebo bi hariyai no chwng final jora thangwi chwng champion wngkha. Champion wngmani phole khe chwng tabuk jotono no sana muchungo, chwng haino chwng je practice khairima haino chini amchai rogo teibo mwtwi khe khela uno tongthung hinwi ang kha khaio. Hingkai aboni logi logi no sudu ang hinwi ya, ani cherai rok bo je kok khwnai thwngkha, chwng mwtwi khaidi hwnkhe ating khaikha borok, okhore okhore borok palon khaikha. A palon khaimani pore no chwng mo phol mankha. Chwng kuno bosor khwnaya kho, ang bo ang 33 bosor ang PI khai tongo. Kebo ekta ne chwng champion wngmaya, Khowai rok bo kun din champion wngya kho, mono puila champion. Acha, acha, hwnkhe borok tabuk ma khe kwplai wngmani yang ulo national, international borok rogo thangnani abo hai rok, Chwng tak chance ma kheno. Belai no kaham swngmung. Borok tak thwngkha, Tripura ni champion wngkha, tak chini o champion team ni hoite tin jona selection o tongo, borok national thwngnai. Ek number o tongo Sanjana Debbarma, sei Sanjana Debbarma, iko je trophy twi tongjak, Hingkai mo Khata Baithung Raima Debbarma, bobo wngkha national chance manjak, Juhi Debbarma hin tongo, bobo tak national thanai. Hingkai sudu mo hinya chini tei kaisa jaga dui digi khelang tongo, ang Agartala tlang thaka cherokno, abo khai wngkha open meet, Bikel Debbarma hin tongo, bo khai Orissa o thangna thanai, 9 tarikh o thanai bo, Khelo India National Game bo thangwi nai. Hingkai tei kaisa tongo chwla ni moide chini oro ni hoite Bharat Sadan hoite do, bini bumung khai Mainanus Barek hin tongo. Oro khai national manjak rok, mo khai borokno sohojogita khainai. Yang tei kisa bwskang. Jinilia yang. Wngkha bini bumung khai Amisha Debbarma, yango tei maha tongo Jinilia bo Debbarma bo oklanta porishrom sat panch bar thwngwi borokno jitinai rok. Borokno sohojogita khainai mo khai wngkha Payel Debbarma borok, jotono, borok khai teno, tei khai mo masa candidate tongo mangnwi, candidate maktham tongo, Raima Debbarma, Sanjana Debbarma, Onushka, Juhi. Hingke tei bad baki khe borok tak class 10 o, jotono chini chikon khaiwi mono wngkha sosi. Je kuno abo thwngmungo je ko bongni o bisini je kuno wngkha de tong, ma limited mane. O, mo i kaham kok, bongni bisini kai chwng 17 bosorni moddhe wngna nangano. 17 bosor ekdin hin thwngmaya, borok jotono 17 bosor nije tongbai kho. E karone borok 17 bosor thwnglai tongo. Hingkai oro teisa category tongo, abar tei weight tongo. Bwrwi rok hingkai 54 kg wngna nangano, 54 kg, 55 kg khaina bo group o tei thwngmaya. Sudu abo chini mo himya abo category kaisa tongo, sara Tripura o jotono ek. Rang kwlangmani tabuk norok to champion wng phaijak hai diba? Tam saklaina nong sasongno nongno je practice khai phwrwngnai rokno? Puila jotono khulumo. Chwngno sir rok amswk kaham khe phwrwngkha. Mane khai chwng bohrok kunu se maya sir rok chwngno kaham khe practice rok khario. Kaham khe naikolo chwngno. Chwngno chini thanai chwngno chini logi thanai bo chini Jomna ma'am. Onek kheyal khaio bo chwngno. Tei sir song borok kaham khe practice khai chwng bai kaham khe tongo. Jemon chini dol hai kheno tongo borok. Chwngno kuno mane khe kuno kosto rok wngya. Tei chini bo sahos barikha chwng thwngnani. Jemon Bumung tamo nini? Ani mung khe Anushka Debbarma. Norok o thwngthani, o thwngphuru norok bo bahai rok tongkha, mane hari wana, jiti glak, oborok hai uansukmung rok phaphaikha. Bwkhao to abo hai phaio kirimani. Chwng jila jiti no thwngwi. Kebo kirikha amsongno. Chwng thwngte thwngte hwnkhe sahos bari thangkha, ma'am song chwngno haino sahos ri tongo, jiti naino norok ta kiridi hinwi. Hwnkhe bo chwng bo teibo sahos mankha. Bo nokni o practice rok khaimani bumswk rok balukjak? Bisi to balukya, 2 bosor. 1.5 bosor, 2 bosor wngkha. Mon swkang rok kun jaga thangwi thwngkha? Thwngkha chwng. Bono bo thwngkha nung sir song? Bo thwngkha. Amarpur o. O jaga rok state level thwngkha chwng. State level thwngkha na? Aphuru kwplai de wngkha jang norok? Kwplai rok de wngkha? Aphuru kaitor chwng kwplai wngliya. Oh, kok kwrwi. O, belai belai khe hambai. Ang to tamo sasinai tongthokmani to ani bwkha bai ani mane bukhuk bai mane basa se phailiya je bobo hai khe tongthokha ang sai se manliya je ang mwswk khlai champion mambo wani hinwi bo. Ani bwkhao ang aswk uansukya je kubuni district ni wngkorok cherairok bobo hai khe thwng aswk to saimanya. Jokhon te chwng first te chwng South bai thwngmani pore hwnkhe chwng South bai jidikha. Jidimani pore hwnkhe ang asa khaikha cherairokno ang sahos rikha. Chwng jesa khe phano champion mannaino kaham khe thwngdi ta gabridi, gabrinani kunu dorkar kwrwi. Hwnkhe tei chini Khowai district ni chini sports officer, assistant director o sir bo chini mane chwng bai baksa no satung watwi manjagwi belai khe porishrom khlaikha, oklanto porishrom khaikha. Tei central official thanai sir song rok bo chwngno joto chubachu khaimani bagwi sudu ang simi ya. Mane joto ah jaga chubachu khaimani bagwi chwngni jibo teibo sahos mankha. Ang cherairokno bo teibo sahos rinani wngko mankha. Cherairok sao, "Ma'am, chwng jidi no, jidi o norok jesa khai phano jidi o ta uanadi." Bwkhano simi chwng kotor khlaiwi chwng ma thwngnai, obo hai khlaiwi ang borokno ma bujokha. Bo bahai jwngjal rok phaikha, kuno obo hai lummani, sak rok samani, oborok hai bwdang kha? Jwngjal to abo kisa phaisinai no, tangwi hindi. Ekta team bai thwngmani pore hwnkhe to abo kisa misa phaio, baksani ba yasi dukhu mankha, baksani ba yakung dukhu mankha, hwnkhe ah jaga medical team tongo, songe songe no ang borokno medical team rogo twlangwi, mane medical ni bo bwtwi bwtwi bebosta tong, oborok ang borokno ma wngkokha, bithi rok ma ririkha, Mane onek kisu borokno ang wngkogwi, jeta borok medical team ja ja nangmani borok bo rikha. Mane tamo hinwi sanani thuna chanani to abo to boro nwng nokni hai ba wngnai. Somoi moto aswk thunani chanani wngkok wngya phano tobo phano borok bo chesta khaimani bagwino obo hai khlaiwi wngkokha. Chwng jidiwi phaikha. O je thwng je tini thwnglaimani, oboni main, bobo hai mungrok tong, oboni je tini kaisa sinimung, tamni sinimung obo? Tamo sinimung? Je thwngmani, Kabaddi. Kabaddi tamo obo ki national ba state ni? State level. State level ni. State level. Hwnkhe tini sabo first wngkha? First hwnkhe chini Khowai district ni no first wngkha, champion wngkha, hwnkhe boys rok hwnkhe borok khe runners up wngkha. Sinimung rwgwi madam. Ani bumung khai Jomona Debbarma. Ang o Khowai Bharat Sardar Coaching Center o no tongo. Chwng chini coaching center o chwng charjon tongo. Chini Prosenjit sir tongo, Aurobindo sir tongo, tei Sonjit sir tongo. Chwng khorok bwrwi, mane chwng khorok bwrwi no jotono direction rima bai bagwi no sudu ani saichung bai ya chwng joto no miliwi chwng obo hai khe cherai rok no bini thaisa bini thaisa khlaiwi chwng obo hai khlaiwi borokno chwng ma Hai wngkha ta norok tini na? Hwnkhe tini obo hai khe norok je kwplai wngmani yagulo tabuk norok bwskangni, mane bwskang rok bomtwi rogo thana muchung norok tei bo da thwngna muchung hwnkhe boborok hai khaina muchung norok? Muchung muchung teibo hakchal hakchal baire rogo thangna muchungo. India rokni twlangna muchungo chwng. Jota chwng tabuk oroni chance bo mankha baire thwngnani. Aro bo chwng kha khaio chwng aro bo thwngwi oti hegini jitinani hinwi chini sajwkni mung rok chwng kuchugo khainani borokno chwng lachimaija khaya. Bo chwng amtwi hinwi uansukgo ta. Ani mung khai Raima, hwnkhe chwng oro no ekta coaching no khaio, hwnkhe tei kwbangma mane jaga khai to bo khai bai khai Podobi ni phaio, hwnkhe chini nok rogo no chwng joto dol rogo no tongwi no mane chwng bai baksa oro ekhe no practice khaio ta. Hwnkhe school khai to chwng, school khai to chini juda no, school khai chwng Ramanik ni chwng khoroknwi tongo, hwnkhe tei coaching khai chwng oro no pal khe khaio. Tei chini dopharokni bagwi, chini harokni bagwi nwng tamo saklainai chini Tiprasarokno o thwngmungni bisingtwi? Kok kwcharo muchungo chwng tak taklai mane kaham khai thwngmani tei chwng wngkuma haino borok bo mane chwng haino oro phai chwng haino mane practice rok khai kaham khai thwngnai. Boi mane tam hinai baksa mane baksa mane baksa jagani to aswk thwngya, khela dula aswk khaya, tamni hwnkhe tabuk bisi phone bai mang bisi tongo, hwnkhe phone rok bisi thwnglaio, hwnkhe aswk khela rogo mat rogo nokhoya ta aswk joto borok hwnkhe aborokno bo sana muchungo je ki naidi do thikno phone naidi to bo mat rogo nokhorna mane naina sana muchungo ta je ki mat rogo nokhorto thwngto thikno phone rok bo naidi to bo mat rogo nokhorna nango ta. Khela no dam riliya ta bungdi no. Mane khela rok aswk khlaiya ta. Hwnkhe abono sana muchungo je ki khela rogo mane mat rogo bo nokhordi tei practice rok khaina nango. Jotono try khaina nango. Chwng hai khe no kaham khe thwng manthu hinwi sana muchungo ta chwng. Chwng haino champion bo wngthung. Borok bo chwng hai khe thwngwi bongni sarokni bumung rokno tisatu. Je teibo bui bai sajaknani. Nini baba ma song norok je kwplai phaimani sai mane saimani bahai ma tong? Onek onek bongni life bo borok. Buini bwsa bo amtwi khaito bini ma baba songno. Happy khaina bagwi. Borok onek hamjakha. Wngwi kwplai bo khai tukha. Gabon bisingtwi bobo hai tongthokmung rok tong? O belai belai khe hambai. Ang to tam sasinai tongthokmani to ani bwkha bai ani mani bukhuk Jak. Runners up. Borok chwla rok khe runners wngwi kha, chini bwrwi rok khe champion wngwi kha kabaddi o. Mo kabaddi khai 17 bosorni boyes ni moddhe. Obo saborok mwthangmani o thwngrwng rok? A mwthangmung khai o jaga, ang o jagani block secretary Prosenjit Debbarma PI, hingkai ani logi o Sanjib tongo, Arvind tongo, Jomna ma'am tongo, chwng khorokbrwi khe miliwi kosto khaimani pholino chwng tini mo phol mano. Chwng oklanto porishrom khailaikha borokno, chwng cherokno bo ador bo khaikha, tiffin bo khaikha, somoi bait bait nahai mung mwthang laikha, oro chwng ekhono no borokno practice khairiwi, ade khaino chwng borokno khusi anondo khaimano, chwng mwswk jora agugwi kha. Oro Khowaini hinphano do, Khowaini khe bo bo jagani khlai, abo khe Telamura side rokni ba wngkorokni khe tongo. Chwng belai no kaham. Telamurani, chwng Telamura bai jotono miliwi thwngwi yakoi, chini oroni mangno sat jona selection mankha, Telamurani dui jon mankha. Teliamura ni duijon moide masa medical o bad wngkha, tei masa tongo. Chwng team jitna bagwi abo kuno dukho twina kok ya, chwng bono extra toniwi no chwng khela pura paithak jora churanto o chwng champion wngkha. Tini obo satjon mangna o Bharat Sode coaching ni ekok babe thwngwi chwng jitikha. Tini omswk kosto khai norok to kwplai wng phaikha. Hingke tabuk bahai rok ma tong, obo hai kwplai je wngwi phaimani yagulo tini kosto bo khaikha, jorao onek kosto khai to tini o jagao sokphaikha ba. Hingke tabuk bo hai tongthokmung rok tong nongni? Chini tongthokmung khai chwng tak boro national hoite international rok mana chwng abo chesta. Mo himya ko chini bwskango teibo tongkho, chwng sara bosor no borokno practice khai tlangnai, chwng mutwi hai phol teibo mannai agami bosor bo chwng asa khaio. Tabuk to kwbangma sikla sikli rok to drugs bai no bisi bak kubulo. Hingke borokni bagwi tamo message rok tongnai? Message khai chwng hai or je tini thwngmung hai chwng je champion wngkha, jara drugs o kobol aro tongnai rok, borok bo tabuk chini mo kokno khwnawi chwng bai teisa agok phaina chwng mato teisa satro khelwar kaham manano hwnwi borok abo yakarwi chwng bai phaitong, ang atwi hin borokno kobokna muchungo. Kha khaio chwng oro champion kha, borok bo tak chwng bai mokol bai nukgano khobor manano borok bo chwng bai tabuk thwngpaiano hwnwi ang mone khaio. Oro je thwngnai rok moide khaito jotono no ani ekdom khachuksa wng kwbangno ang sinijak kaham khai kono ani ang niji phwrwng twlangmani 6 ni hoide phwrwngjak atwi satro bo tongo. Tei wngkha o chini o gana o teisa wngkha tongo Rammani kin tongo aro mo tongo tophano jotono abo ani nijini bwsa hai khe borokno chwng naikolwi phwrwngmang chwng mwswk kaka. Hingkhe aro mani khai mo khai him mo khai bo khai Sosi Rani Debbarma bo class 8 o se pori tongkho bono bong dolni jotono chwrai. Jotono kesar kaham bono bong dolni. Bo khai tongo Minakshi chwng khai je saloni Poddobil block ni bo masa no chini coaching o phaiwi bo oro mwswk chakha. Hingkhe mo khai bo captainship khaikha bini khai Raima Debbarma. Hingkhe mo khai Sanjana Debbarma bo vice captain.